Nagpasindayag iti talento ken kinasirib iti 8 a kandidata ti Miss Kalinga 2026. Iti baligi a panakiparang ti pre-pageant. Daytoy ti detalye. Opening number pa lang ti 8 a kandidata iti pre-pageant ti Miss Kalinga 2026 ket napaammangan dagiti supporters ken spectators iti daytoy a presentasyon. Beauty, talent ken charm ti tunggal maysa na ibida. Nagrampada para iti kompetisyon para iti ethnic attire nga ipampanakil iti probinsya ti Kalinga. Awan mo't tinagpaatiw iti kinapintas iti talentoda nga imbida da kas iti paragtukar iti instrumento, paragdrama, kan panagkansyon. Rumaragas ang takbot hiyaw sa parang Lumingo alam open the rain and wind. Hallelujah. Kinasirib da, nasubok mo't lang iti random question and answer portion. Inyo na unay mo't ni reigning Miss Kalinga Fatima Rose Peralta, iti mensahe na kadagiti kandidata at stage kat para iti courage, confidence can empowered women ready to rise. In relation to our theme today, which is brave, bold, and empowered, wherein being brave, bold, and empowered does not always mean feeling fearless, because it means showing up anyway. It means standing tall anyway and smiling through the nerves. Sigun mo't kini Kalinga Governor James Iduba at imensahe nakit imbasa ti panakabagina ani Attorney Priel Balnao, maikonsidera a meaningful milestone iti panagbiag dagiti kandidata ita-atawan ti Miss Kalinga pre-pageant a baligi a naipatumpal. Gathered here, we are reminded that this event is not merely a showcase of beauty and grace, but a powerful platform that honors the strength, courage, and leadership of Kalinga's young women. Ti coronation night ti Miss Kalinga ket maangay inton February 14 iti Kalinga Sports Center.